Alhamdulillah, kegiatan pagi ini kita asik santai bersepeda ya, ngosang umur kali ya. Nyo ah, berapa bersepeda? Sudah be 1 kilometer kita balik lagi. Kita balik kanan lagi. Utik lagi. Nah. Selamat pagi, guys. Everything never break apart. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Come and fly away with me. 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 Come and fly away with me.